Karmyn i Sztepdeka. Moja mamulka i mōj tatulek festelnie mieli rady słuchać i ôglōndać ôperowe szpektakle. Jŏ tyż to mioł rŏd, ale możno barzij mi sie widziała ôperetka. Kejś szło sam u nos we Chorzowie ôbejrzeć kożdŏ ôperetka, wtoro wystawiała nasza Gliwicko. Na ôpera jechało sie do Bytōmia i do dzisiej sie tam trza zaklechtać, coby mieć przileżytość ôbcowaniŏ ze sztukōm bez srogie S. Kaj, jak niy we Bytōmiu, szło ôboczyć i posuchać Tannhäusera Wagnera, Pajacu Leoncavalla, to ci mioł nojbarzij rŏd mōj tatulek, Rigoletto, Nabucco i Aida Giuseppe Verdiego. Mie ôd bajtla, szkolŏrza muzycznyj szuli we Chorzowie, belōnce sie poniykedy szykowny i sztramski chōr niewolnikōw ze tyj ôpery Nabucco. No i jeszcze na ôstatek tyż we Bytōmiu widzieli my wrōz ze mojōm Elzōm Carmen George'a Bizeta, ô kerej to ôperze chciołech sam mało wiela poôsprawiać, a to skuli jednego srogigo warszawioka Stefana Biecheckiego, mianowanego Biechym, ô kerym żech sam już niyroz rzōndziōł. Ôn ci szykownisie ôpisoł jedyn fal skuplowany ze tōm ôperōm, a jŏ to sam rzeknã terozki blank po mojymu. Przitrefiyło mi sie to wszysko tak jakoś grōm dwa po naszyj żyniaczce, no, 40 możno lŏt tymu. Mocka sie w tyn czas gŏdało ô tym, iże we tym Bytōmiu wystawiajōm wywołanŏ ôpera, wtoro mianuje sie Carmen. I coby miyndzy kamratami, no niy wszyskimi, no tymi festelnie kulturalnymi, niy wyjś na soronia, lajstli my sie bilety i wypuścili sie na tyn szpektakel. Mojej Elzie niy idzie pedzieć, niy idzie pedzieć. Wszysko sie pod wilco podobało, widziało ji sie. Szpaniolski torg, taki, wiycie, ichni szaberplac we Sewilli, handlyry ze cytrōnami, apluzynami, wyszabrowanymi ze ichniejszych delikatesōw, wszysko blank jak sam u nos, taki życiowy kōnsztik, znaczy sie. Bali moja Elza niy miała pretynsyjōw ô to, iże ta Carmen ôdbijŏ szaca unteroficyra dragōnōw jednyj mamlasiatyj dziołsze, a ku tymu na siła chce sie jeszcze przigŏdać, zbałamōncić samego kōmandanta policyje, chopa z dościeżyniatego. I chrała ci sie, klackała i wobec była festelnie radŏ. Dopiyro kej sie dowiedziała, co ta cołko Carmen to cygōnka, zdech pies. Ôbrōciła sie życiōm, blank ci niy chciała gawcyć na bina, zazierać, co tyż to sie tam dzieje. A co mie tam jakeś cyganichy ôbłażōm, gŏdŏ. Same śmierdzi, robōtki, szmodry, smykoce, wandrusy i filujōm ino kaj i coby sam jeszcze pichnōńć. Aś biydko ty moja, no bo jak dopiyro pora tydni żyniaty, bez tuż tych tak, że jeszcze gryfnie to niy gŏdōm, ty sie blank chybisz, przecież to ci je cygōnka arbajtujōnco, robi we fabryce cygarōw, ale moja Elza niy chciała słuchać, ôzłazi sie ô to, iże jeszcze wnet po naszyj żyniecce jedna ci cygōnka prziszła do mojej Elzy, coby ji pokłaść karty i powrōżyć. I szykownisto sztepdeka gyszynk ôd mojej świekry i zachabiła. Nadto jŏ już downo to przepōmniōł i terozki we tym teatrze brōnia ci tych cygōnōw, jak ino poradza. A tu ci sie prask robi na binie, krach i rojsprōng. Pokazuje sie, co ta cołko Carmen dziabła pitwokym kamratka we tyj fabryce cygarōw, zakochano policyjo przimuszōno je jōm do heresztu zakludzić. Elza moja ino na to czekała. Żdugła mie ôkciym i rzōndzi. No i rzeknij mi, Ojgyn, rzeknij, fto sam terozki mioł prawie? Pierōńsko gizdula ze tyj twojij Carmen pitwokym chlasto naôbkoło, wszyjske ône take sōm. Aś biydko roztōmiyło, ty już zaś sie chybisz, gŏdōm na to. Przeca naszo Polska Ludowo we Nowyj Hucie i we Hucie Katowice kielasek cygōnōw przijmła do roboty i niy było takigo nieszczynsnego falu. No ja, no ja, ale bachaby tam take jakeś kradzieże sie przitrefiali, niy? Przeca Huta Katowice to niy jakeś ci tam seminarium duchowne i niy idzie ôd ludziōw za tela wymogać. W kożdym bōndź razie Karmyn śpiywoł jak tyn nachtigal, ôsmōl dziołcha ta sztepneka i suchej dalszyj tyj ôpery. Ale kajta. Terŏzki dopiyro napoczła sie nuchlać i do wszyjskigo sie przypieprzać. A to, że je za gorko, a to artysty sōm za tela spaśne i paplate. O, podług mie sōm jak przinoleży, godōm. Wyrośniōne, urodne same we sia, jak to sie godo, przikostyra. Bali kej majōm deczka nadwogi i tyngości, to je to ino te ôszkliwe kabacynie. Rozłazi sie ô to, iże we ôperze bowi drugda auslynderskie publikōm i musimy sie przeca pokozać, jak sie piastuje i jakōm flygōm sie u nos ôtoczo kultura i srogi kunszt. Nasz artysta świadczy ô nos, ô naszym jodle, a za drugie, dej pozōr, Szpaniole sōm take mordziaste, weź ino na tyn przikłod tego generała Franco. A tak we cołkości ustōńmy sie wadzić, bo już wszyjske ludzie naôbkoło napoczynajōm syceć i pod fusickim sklinać. Deczko sie moja Elza ôpamiyntała i bali i płaczki sie we ślypiach pokozali, kej tyn Don Jose, tyn unteroficyr dragōnōw, bez ta nieszczynsnōm miłość pitnōł ze policyje i chyciōł sie szmuglu. Wiycie, kałgumin, switry, suchy wōrz we tamecznym Zakopanym bez szpela przeciebowoł. Nic mu to ale niy spōmogło, bo we krōtkich abcugach ta Karmyna ciepła go dlō jednego cauberkōnstlera, kery we cyrkusie na kalymbie abo na byku rajtowoł, na przidŏwek we takij spirce miłosnyj, jak sie ôna ôdwinōła. Jak sie ta Karmyn ôdwinōła, policajt szłapami sie nakrōł, chociaż sōm bōł chop, jak sie patrzi. Taki ci ôna miała tymperamynt. Tak we cołkości było co ujrzyć i posuchać. Wszyjske artysty pylali swoje aryje, jak nojlepsze w tyn czas sześciolampowe heterodyny ze siedmōm lampōm prostowniczōm. Bali, zabrano sztafira, kōnsztowno sceneryjo, take, iże richticzno notura sie przi tymu wysiadło. To tyż publiko, jak to sie godo, blank sfiksowała. Kwiŏtki wnosili cołkimi koszami, jednym słowym, stop pierōński szpektakel i forsztelōng. Ino moja Elza wszyjsko na ôstatku popśniła. Kej wyciepniynty unteroficyjer dragōnōw, jako ôbtargany ôbrzympoł i ślapitkŏrz ze pitwokym za poskim we cyrkusie państwowym przed zaszlachtowanim najszykowniejszõ ôperaryjõ „Skapnie z mojej rynki nam pucero jedna”, zajwaniŏ na cołki karpyntel, moja staro wrzeskła: „No to zaciukej jōm endlich, chopie, za katrub na amyn. Je już poł 11 i pitnie nōm ôstatniŏ banka do Chorzowa”. No i same terŏzki mogliście ujrzyć, co poradzi zmachlować jedna pichniynto bez cufal ze chałpy sztepdeka.